Það fyrir þína menn í Ásöllum í Sænkjarhöldinni. Hvað hérna, ef þú kannski svona þínum orðum, hvað að gerast í þessu leik? Svona, hvað tapið honum, heldur við? Sóknarleikar, fyrst mér. Skilur, já, við erum allir lagi á, við erum svo sem alveg á pari, hvað varnarleik var þar í svona skýr 37 mínútur, við erum svona að taka sjensa inn í restina, en sóknarleikur nokkar er bara ekki að fóttara, það er bara sko hérna. Nú er þetta þriði tapleikurinn ykkur í síðustu fjórum leikum, ef það skeikar ekki. Er ekkert, er einhver áhugjefni? Er einhver krísufundir haldir eða eitthvað? Svo sem ekki bókað að hægja þetta. Allt er áhugjefni. Við erum, virðist ekki vera að ná til leikmanna. Ég er að leggja þeirn upp alveg helling og við fyrirum alltaf út úr því sem að lagt er upp með. Þannig að ég, það geti, ég veit ekki. Þeir skal halda áfram að hamla inn? Jú, ég er ekki bóð til með að gera það, en það er spurning hvað það duðar. Þú voruð að missa erlenda leikmann ykkur? Eruð þið konu með einhvern lista í hendurnar yfir ártakaðið eða? Já, það er svo sem búið að liggja fyrir ykkur á tvær vikur sirka þarna, já. Eruð eitthvað kominn á, eitthvað símtöl búin að eiga á sér staðið? Já, þetta er bara þetta vanalega, sko. Ég veit okkar sem geti bara lagt inn köntun og bara fengið það sem ég vil, en það er ekki þannig. Þið erum startlínu bara? Já, bara já, það er ekki hægt. Hörkur leikur helgina hjá okkur, eigi Harma hefna á móti, ég meina töpuð kanalausinum fyrir stjórninu hérna. Hvað er, komum mánuðum síðan? Það er hérna, hvað er upplegið fyrir svona hausleik? Ég er bara svona hérna bara, hérna, jafna mig á þessu svona. Það var eitthvað fram á morgun, aðeins 6 á morgun og bara, ég er ekki fram fyrir svona. Verðið þið komið með kanna fyrir þann leik? Nei, mögulega að væri spili á sundaginn. Væri spili á sundaginn? Já, það er smá séns. Það er kannski frekar þá fyrir heimaleikinu móti Tindastól sem að... Já, náttúrulega erum við mögum skipta fyrir fyrsta janúar, en að... Nei, fyrir, já, ekki fyrir fyrsta, nei. Spilum síðust tvo leikana í kannalausti, það er mögum líka að vera með á fjóðum. Ok.